cumò spazi ae rubriche setemanâl Gnovis dal Mont. Vierzìn chest apontament di Gnovis dal Mont di Viene. L'Atelier Nuela al à ospitât un moment di prenadalin dal Fogolâr Furlan di Viene e de Austrie, cun a cjâf Dania Driutti. Ospit dal Fogolâr al è stât Simon Emili di Betta, travel blogger di Nimis, in art Milio Mille Miglia. Di Betta al à presentât il so prin libri, che al conte il viaç in biciclete traviers la Italie fat l'an passât, e al à imagjât i presints cu la storie dal so ultin viaç, in part percors lunc il Cjamin di Santiago. Partît di Nimis, al è rivât a pît e in solitarie a Finisterra, il pont plui ocidentâl de Europe continentâl. Presint ae serade ancje l'ambassadôr di Italie a Viene, Stefano Beltrame, che al à celebrât insiemi cui presints chê plui piçule aderente al Fogolâr, Anita, fie di Riccardo Venturini, origjinari di Remanzâs. Movìnsi cumò in Friûl, a Spilimberc, dulà che al è scomençât il cors di introduzion ae art dal mosaic, rivât ae 11ª edizion. Protagoniscj dal cors però a son vot zovins di origjin furlane che a vegnin di Argjentine, Europe, Brasîl, Sudafriche e Uruguay, che par 52 oris a impararan lis basis de art musive e a varan la pussibilitât di visitâ la nestre regjon e cognossi i paîs di partence dai lôr nonos. A presentâ il cors a son i stes vot partecipants, di là dal president Stefano Lovison. Alora, bundì a ducj. Finalmente, dopo 2 agns che sin stâts ferms causa la pandemia, sin rivâts a organizâ il cors di introduzion a l'arte musiva, organizât dal Ente Friuli nel Mondo su un finanziament da la Region Friuli Venezia Giulia. Sin chi a la Scuele Mosaicisti dal Friûl e i volevi presentâvi intant il maestri Mohamed che al insegna a chescj nestris rapresentants dai fogolârs di dut il mont. Graciis, o soi Mohamed e o ven da Udin. Jo soi Nicolás Carollo dal Fogolâr Furlan da Santa Fe, Argentina. Io sono Elis Carolina del Fogolâr de Montevideo, Uruguay, Mambi. Jo soi Jonas Del Turco dal Fogolâr Furlan di Belgjo, mandi. Jo soi Francesca Cockcroft di Fogolâr Furlan di Citât dal Capo, Sudafrica, mandi. Ciao, sono Bianca Bassanaita Fazul del Circolo Friulano di Santa Maria, Brasile. Ciao, io sono Leandro Jonghi del Circolo Friulano di Santa Catarina, Brasile. Ciao, io sono Alessandrina Filipuzzi del Fogolâr Furlan dell'Argentina, Buenos Aires. Mandi! E par cheste sere al è dut, Gnovis al torne doman di sere. Buine serade e mandi.